ʻA mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Haʻamāuruuru tātou i te Atua i teie nei poʻipoʻi, ʻoia tei faʻaara faʻahou mai ia tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru nō teie nei mahana maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou. ʻOutou ʻo tē peʻe tāmau mai nei i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na tātou i te aroha o te Atua. Tae noa atu i te taime mātāmua paha, ʻoe i te māʻitiraʻa i teie rēni, ʻia ora na atoʻa ʻoe, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe i te māʻitiraʻa i teie nei rēni, nō te fānaʻo faʻahouraʻa i te parau a te Atua. ʻOutou ʻo tē pārahi i te ʻutuāfare, faʻaroʻo noa mai ē, ʻaore rā tei roto i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou nei mau vāhi raveraʻa ʻohipa. Tei te mau motu ānei, i Raro Mataʻi mā, ʻia ora na tātou i te aroha o te Atua i teie nei mahana, tae noa atu tō Niʻa Mataʻi, tō Tuamotu, tō Tuhaʻa Pae, e te fenua ʻEnana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te turoraʻa o teie nei mahana, e ʻia haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai te Vārua o te Atua ia ʻoutou i te haʻamāramaramaraʻa mai ia ʻoutou nō te parau e vauvauhia atu mai ia ʻoutou i roto i teie nei taime faʻataʻahia mai nō tātou. ʻOutou ʻo tē ʻāpeʻe mai ra nā te natirara, Facebook ānei, ʻaore rā YouTube, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua, e ʻia nehenehe ʻoutou e māramarama atoʻa i te parau a te Atua, ʻo tē haʻapurorohia atu, ʻo tē vaiihohia atu nā ʻoutou i teie nei taime i faʻataʻahia mai nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Tā tātou nūmera, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai. ʻAore rā e uiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro e ui mai, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i te nūmera 40 45 59 60. ʻĀreʻa atu mau feiā nō te niʻa i te rēni natirara, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo i roto i te ʻapi Facebook CMA. Pāpaʻi mai ʻoutou i tō ʻoutou manaʻo, nehenehe te reira e pāhonohia atu. ʻIa ora na atoʻa tō tātou haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna, teie poʻipoʻi, Mauna ia, ʻia ora na. ʻIa ora na. E aha tō ʻoe huru, maitaʻi. I teie nei mahana, nā mātou e maha ia e rauti atu i te parau a te Atua. ʻOia hoʻi, tē vai ra te ʻorometua Freddy i rotopū ia tātou. ʻOrometua Freddy, ʻia ora na. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Nevada, taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou taeaʻe haʻapaʻo pitopito Mauna. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa i te aroha o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa, tae roa atu i tō tātou mau taeaʻe e mau tuahine taʻata tupu e faʻaroʻo mai i te faʻanahoraʻa, tuatāpaparaʻa ʻāmui tā te Atua parau, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i roto i tōna aroha. Māuruuru. Taeaʻe Anselme, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻIa ora na, māuruuru tuahine Adeline, māuruuru fārereiraʻa, e te faʻatae atoʻa e tāpaʻo aroha ia tātou pāʻatoʻa, niʻa i te rēni natirara, e faʻaroʻo mai ra nā roto mau haʻapurororaʻa o te reva, ʻia ora na pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru te taeaʻe Anselme, te taeaʻe Nevada, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia, ʻia ora na te tuahine Adeline, maitaʻi roa. Māuruuru i te Atua, i te fārerei faʻahouraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia nehenehe tātou i tuatāpapa ʻāmui i te parau a te Atua. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou, i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe atoʻa te Atua ʻia tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou atoʻa. Māuruuru, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ra te nūmera, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai, niuniu mai i te nūmera 40 45 59 60. Tē haʻamata ra tātou nā roto i te pure, e nā te taeaʻe Anselme ia tātou e tuʻu atu i te pure i mua i te Atua. ʻIa, māuruuru, pure tātou i te Atua. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Fatu ʻoe nō te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i te Pīpīria, e haʻamaitaʻi ia mātou ʻia ʻite i te mea nō te ora tā ʻoe e hōroʻa ia mātou. E nehenehe mātou ʻia fārerei i te tahua haʻapurororaʻa, e fārerei atoʻa atu, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, tā mātou e ʻore i ʻite mata atu, te vāhi rā ʻua taeaʻehia i tā ʻoe ra parau. Haʻamāuruuru mātou e te Atua nō teie taime, e nehenehe mātou ʻia heheu i tā ʻoe parau, tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, te tahi tuhaʻa, e nehenehe ei haʻapiʻiraʻa nō mātou, ei aʻoraʻa ia mātou, e faʻaʻite atoʻa mai tō mātou hapa, e nō te faʻaitoito atoʻa ra mātou, i roto i te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa ia Ietu tō mātou Faʻaora ʻo tē hoʻi mai. Nō reira, haʻamaitaʻi mai teie hora tā mātou e rātere atu, roto i teie nei ʻāparauraʻa, e tō mātou hinaʻaro rahi, maori rā, ʻia arataʻihia mātou tātaʻitahi i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō te fāriʻi i tā ʻoe aʻoraʻa, tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa nō mātou atoʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai rātou atoʻa i niʻa i te tahua natirara, te vāhi e raʻehia atu i teie nei haʻapurororaʻa. I roto ā mātou i te iʻoa o Ietu, e tāparu ai teie nei pure. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou nei pure te taeaʻe Anselme. Faʻahaʻamanaʻohia atu ra ia tātou, te roaraʻa o te hepetoma tā tātou e rātere mai, mai te monirē mai, e ʻua tae mai i teie nei mahana, tā tātou tumu parau rahi roa, ʻoia ia, ʻa mataʻu i te Atua, e ʻa faʻahanahana atu iāna. ʻUa tuatāpapa mai tātou i te parau nō te mataʻu i te Atua, e muri mai, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau, te mataʻuraʻa i te Atua nā roto i te auraroraʻa, e inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau, te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. ʻAhiri, te taeaʻe Nevada, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai te mea tā tātou i paraparau inanahi ra? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, te tumu parau mai tā ʻoe faʻahiti ihora, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. Tē vai ra paʻi i roto i te parau nō te tāpihoʻoraʻa ra, te ʻaimamauraʻa, terā feruriraʻa e haʻamauhia i niʻa iho ia vau. Tē vai ra te tahi manaʻo i faʻahitihia atu inanahi nei, ʻoia hoʻi ia te parau nō teie mau roro uira, ʻaore rā niuniu paraparau, ʻo tei tuʻuhia tō rātou iʻoa mai te iPhone, iPod, iTech, i roto i te reo Peretāne terā paʻi tā ʻoe I, terā ia vau, moi, je. ʻUa haʻamauhia te reira faʻanahoraʻa, te reira manaʻo, te reira feruriraʻa, i niʻa iho i te parau nō te ʻaimamauraʻa, i niʻa iho terā parau ē ʻo vau. ʻĀreʻa rā tā te Atua parau tē faʻahiti mai ra ia tātou ē, ʻo te Atua anaʻe tā tātou e nehenehe e haʻamori. E terā paʻi ia i rave i roto i te Teuteronomi pene 6 ʻīrava 13, e te reira tā te Atua e tītau mai ra, ʻeiaha rā e haʻamauhia tō tātou feruriraʻa i niʻa iho ia tātou iho. Nō te mea, ʻaita tō tātou faufaʻaraʻa, mai te peu ʻaita te Atua. ʻIa niuhia rā tō tātou oraraʻa atoʻa i niʻa iho i tō tātou Atua, ʻoia i hāmani mai i te raʻi, i te fenua, te mau ʻī atoʻa i niʻa iho, e tae roa mai ia tātou te taʻata nei. Rāua atoʻa, e reira tātou paraparau atoʻa ai ē, e ʻere tātou i te Fatu ia tātou iho. Terā ia te mea faufaʻa e nehenehe ia tātou ʻia tāpeʻa mai, tē vai atoʻa ra te tahi mau arataʻiraʻa a Pauro, i niʻa iho i te parau nō tātou iho, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te Firipi, i te pene 4, ʻīrava 8, tē vai ra te tahi mau parau tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te reira mau pāpaʻiraʻa, tō tātou huru, ʻeiaha e taʻata haʻavare, e taʻata haʻavare ʻore rā. Te reira atoʻa, ʻia nehenehe paʻi te reira huru ʻia vai i niʻa iho ia tātou, e riro ai tātou ei mau taʻata, ʻaore rā ei mau tamariʻi nā tō tātou Atua. Tē vai atoʻa ra te parau ē, tē nā ʻō ra, te mau mea au maitaʻi, ʻoia ia, ʻia rave tātou i te maitaʻi ra, e tē nā ʻō ra ia, e mea poupou ia nō tātou atoʻa, i mua i te Atua, i mua atoʻa i te taʻata. Te mau mea viʻiviʻi ʻore ra, ʻeiaha atoʻa te reira huru oraraʻa ʻia orahia e tātou. E tē nā ʻō atoʻa ra te tahi parau tā Pauro, e te mau mea roʻo maitataʻi ra. ʻOia ia, mai te peu e rave tātou i te mea maitaʻi ra, e haʻapoupouhia ia tātou i te ʻohipa maitaʻi tā tātou e rave ra, e vai atoʻa ia te reira haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i niʻa iho ia tātou nei, e te tahi atoʻa parau, e te tahi mea haʻamaitaʻi ra. ʻOia. Pauroa teie mau parau tā Pauro e hōroʻa mai ia tātou, te reira te mau mea tā tātou e au ʻia rave mai, ei oraraʻa nō tātou e ʻitehia ai ē, te Atua tā tātou e haʻamori ra, e Atua maitaʻi ʻōna. Mai te peu e rave tātou i te tahi mau mea, e ʻaita e tano ra i niʻa iho i te hinaʻaro o te Atua, e faʻaʻino-atoʻa-hia ia te reira Atua tā tātou e haʻamori ra, e maori hoʻi ē, te Atua tā tātou e haʻamori nei, e ʻere te Atua ʻino, e Atua maitaʻi ra. E mai te peu rā nā roto i te mau peu tā tātou e rave nei, ʻaita e tano ra i niʻa iho i te mea tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ʻaore rā tītau mai ra ia tātou ʻia rave, ʻino roa atu ra ia te reira Atua tā tātou e haʻamori ra i te faʻaʻinohia e te taʻata. Nō reira, tā te Atua tītauraʻa ia tātou, maoti rā, ʻia maitaʻi roa tātou i mua i te taʻata, i mua atoʻa i te aro o tō tātou Atua. Terā te tahi mau manaʻo riʻi poto noa, tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, nō te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. Māuruuru te taeaʻe Nevada i te faʻahaʻamanaʻo-faʻahou-raʻa mai te mau rāveʻa. te mau rāveʻa nō te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tē tāpeʻa i te parau a te Atua, e tē faʻaroʻo ia Ietu ra. Tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai i teie nei mahana, teie ia, ʻa faʻahanahana i te Atua. Haere roa tātou i roto i te puta Iosua pene 7 ʻīrava 19. Iosua pene 7 ʻīrava 19. E taiʻo atu vau. ʻUa parau atu ra Iosua ia Atana, teie tāʻu parau ia ʻoe e tāʻu tamaiti, ʻo te Atua o ʻĪteraʻera ra, ʻo Iehova tā ʻoe e haʻamaitaʻi atu, e faʻaʻī maitaʻi mai ʻoe, e faʻaʻī maitaʻi mai ʻoe, e faʻaʻite mai ʻoe iāʻu i teie nei i tā ʻoe i rave, ʻeiaha e hunahia iāʻu nei. ʻO Iehova tā ʻoe e haʻamaitaʻi atu, ʻo Iehova tā ʻoe e faʻahanahana atu. Taeaʻe Anselme, nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai te auraʻa o teie nei ʻīrava? ʻOia, māuruuru tuahine Adeline, i roto i te ʻīrava parau nei, e parau ia nō Atana. E ʻite tātou te ʻāʻamu Atana, ʻoia i muri aʻe i terā ʻaroraʻa ia Ieriko, huri taʻerehia ai te mau patu Ieriko, ʻua haʻamau te Atua hōʻē faʻanahoraʻa, te faufaʻa atoʻa, ʻaore te taoʻa atoʻa e roaʻa mai ia rātou i roto i te reira ʻaroraʻa, ʻua faʻataʻahia nā te Atua, e ʻaita e ʻōpereraʻa, nā te Atua anaʻe. ʻĀreʻa rā ʻo Atana, ʻua rave ʻoia i te tahi faʻanahoraʻa i tōna iho manaʻo, nō te mea, ʻua tae tōna manaʻo i niʻa iho i te hōʻē mau faufaʻa, te ʻauro ānei, e te tahi ʻahu pereue nō te fenua nō Papuronia. E ʻia tae mai ra te taime fifi ai ʻo ʻĪteraʻera, te ʻaroraʻa ia ʻAi, e ō mai ai teie ʻīrava nei. E hoʻi mai vau i niʻa i tā tātou ʻīrava, nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Iosua ia Atana, teie tāʻu parau ia ʻoe, e tāʻu tamaiti, ʻo te Atua o ʻĪteraʻera ra, ʻo Iehova tā ʻoe e haʻamaitaʻi atu. Teie nei, nō te aha, ʻua tae mai te taime ʻua ʻite ʻo Atana tei rave i teie faufaʻa nei, e tupu mai ai terā fifi, e ʻore ʻo ʻĪteraʻera e manuia i roto i terā ʻaroraʻa i ʻAi. Nō Atana i te taime nei, tei mua ʻōna i te hōʻē faitoraʻa, faʻaʻīraʻa hara nāna, nō te mea ʻua ʻitehia ʻoia, ʻo ʻōna tei rave i taua faufaʻa ra. Nō reira, te manaʻo, te haʻapiʻiraʻa tā e tāpeʻa mai ra i ʻō nei, tātou paʻi, roto i tō tātou oraraʻa. Rave noa ai tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, tō tātou manaʻo, tā tātou faʻatereraʻa, tā tātou ʻōpuaraʻa. E te tahi taime, ʻua ʻite tātou te parau nā te Atua i hōroʻahia mai, tāna mau ture, tāna mau arataʻiraʻa. ʻIte noa atu ra tātou i tā te Atua i hōroʻa mai, tē rave nei ā tātou i tō tātou manaʻo. Mai te parau nō Atana i te taime, ʻua ʻitehia mai ra ʻo ʻōna tei rave i teie hape, e tiʻa atu ʻoia i mua i te Atua. ʻAita tātou nehenehe e pari i te Atua, ʻaore te faʻahapa atu i te Atua nō te tahi faʻanahoraʻa, tē ani nei ʻo Iosua ia Atana, mā te reira te parau, teie tāʻu parau ia ʻoe, e tāʻu tamaiti. ʻO te Atua o ʻĪteraʻera, ʻo Iehova tā ʻoe e haʻamaitaʻi atu. ʻOia hoʻi, ʻo te Atua ʻo Iehova tā ʻoe e faʻahanahana atu. Noa atu ā, ʻua topa tātou i roto i te hara, ʻua topa tātou i roto i te fifi, ʻaita e hōroʻaraʻa, ʻo te Atua anaʻe hoʻi te au i faʻahanahanahia. Nō reira, te taime tē maitaʻi ra tātou, faʻahanahana i te Atua nō te maitaʻi tāna i hōroʻa mai. Mai te taime rā tātou e fifi ai, te rāveʻa tā te taʻata, maori rā e tāpuni ʻoia, e huna, e faʻatāhuna. E tae mai ra hoʻi te taime e huaʻihia mai te reira mau ʻohipa atoʻa. ʻAita e aha atu e te ʻōtoheraʻa. E au tātou ʻia fāriʻi, te Atua te parau mau, te Atua te mana hope, ʻo ʻōna te faʻahanahanahia, ʻaita e tāpuniraʻa. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, hou paʻi tātou ʻa topa ai i roto i te fifi hohonu roa atu. E tiʻa nā mua roa tātou ʻia haʻamanaʻo, te Atua te tuʻuhia nā mua roa, e ʻia arataʻi-anaʻe-hia tātou i te parau nā te Atua, nā te reira e pāruru ia tātou, ʻia ʻore ʻia topa roto i te hara, roto i te nounou, mai ia Atana atoʻa tē ʻite ra ʻōna te mau faufaʻa nei, ʻua huna ʻōna nāna. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, ʻaita hōʻē ʻohipa tā tātou nehenehe e huna i mua i te Atua. E riro rā paha tātou i teie mahana nei, ʻaita paʻi e ʻitehia mai ra, e rave vau te tahi hape, e ʻite ʻo te Nevada, tuahine Adelaide, e ʻite ʻōrua, ʻite mai te ʻohipa tāʻu i rave. Mai ia Atana, ʻua tāhuna maitaʻi ʻōna. Mai e tae mai ra hoʻi te taime, e fā mai hoʻi te reira parau, e fā mai te reira ʻohipa, e aha atu ai, e pari ia vau ia mea, ia mea, mai ia Atamu rāua ʻo Eva, ā, nā mea paʻi, nā mea paʻi. ʻIa ʻite-anaʻe-hia, faʻahanahana i te Atua, nō reira, roto i te mau tiʻaraʻa taʻatoʻa, taime maitaʻi, e te taime fifi, e au hoʻi tātou ʻia faʻahanahana i te Atua, nō te mea, nāna te parau faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe nō tō tātou oraraʻa. Te manaʻo tōʻu. Māuruuru, ʻia ʻite mai tātou, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia au tā tātou nei tumu parau ʻa faʻahanahana i te Atua, i roto atoʻa i te Faufaʻa Tahito, ʻua faʻahiti atoʻa e taua parau ra ʻa faʻahanahana i te Atua. Teie tā tātou i ʻite i te ʻāʻamu nō ʻĀtana. ʻĀtana tei rave i te hōʻē hape rahi. Nō te mea, te mau tauihaʻa tāna i rave mai, mau tauihaʻa te reira ʻo tei anatemahia. Te auraʻa ʻo tei faʻataʻataʻahia, ʻeiaha roa atu te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia rave i te reira. E ʻaita i ʻitehia, mea nāhea i ʻiteraʻahia. I tō rātou haereraʻa e tamaʻi, ʻua pau rātou. E ʻua tiʻaoro rātou i te Atua, ʻo Iosua te taʻata arataʻi ia rātou, ʻua tiʻaoro rātou Iosua i te Atua, ʻia faʻaʻite mai e aha paʻi terā fifi, e aha, ʻua haʻapaʻohia rātou i te haruraʻa rātou ia Ieriko, e nō te aha paʻi te taime haʻapaʻohia. E teie te mea, te fifi tā te Atua i faʻaʻite mai ia Iosua i taua taime ra. E tē parau ra Iosua ia ʻAnatama, ʻa faʻahanahana i te Atua. Haere faʻahou tātou i mua, e ʻite faʻahou mai ia tātou, i roto i te Samuera 1, pene 6 ʻīrava 5, ʻua faʻahanahana-atoʻa-hia te Atua i reira. E te ʻorometua Freddy, Samuera 1, pene 6 ʻīrava 5, nā ʻoe te faʻaʻite mai, e haʻamāramarama mai. ʻOia, māuruuru maitaʻi, roto i te Samuera 1, pene 6, e te ʻīrava 5. ʻIa taiʻo tātou i te mau pene, pene 5, te pene 6, e ʻohipa ia tei tupu i roto pū i ʻĪteraʻera e te mau Firiteti, e ʻua roaʻahia, ʻua riro te ʻāfata faufaʻa a ʻĪteraʻera i te mau Firiteti. E terā rā, te ʻohipa tei tupu i niʻa iho i te mau taʻata Firiteti, ʻua tae mai te fifi i niʻa iho ia rātou, i niʻa iho i tō rātou atua ʻo Tatona, ʻia taiʻo anaʻe paʻi ia tātou i te pene 5, pene 5, ʻua fifi rātou, terā ia mau taʻata, faʻaʻitehia ra hoʻi te ʻoire, e toru paha ʻoire, e faʻaʻitehia ra i ʻō nei, nō te mau Firiteti, ʻua haʻapaʻohia i roto i te ʻoire mātāmua, ʻua fifi te mau taʻata, e te tumu i fifi ai, nō teie ia ʻāfata faufaʻa i roto pū ia rātou. Haʻapaʻohia atu ra i roto i te piti o te ʻoire, ʻua fifi te mau taʻata i roto i te reira ʻoire piti, e te ʻoire hopeʻa roa, terā ia ʻo ʻEterona, e ʻua fifi te mau taʻata. Huru e te mau taʻata Firiteti, tē vai ra tō rātou haʻapeu i te haʻamoriraʻa i tō rātou atua ia Tatona. Terā rā, tē ʻite atoʻa ra rātou ē, nā roto i te ʻāfata faufaʻa a te Atua i roto pū ia rātou, tē riro ra te reira haʻamoriraʻa i tā rātou ei fifi nō rātou, nō te mea, tei roto pū te ʻāfata faufaʻa a te Atua ia rātou. Te auraʻa rā, mai te tahi haʻavāraʻa paʻi te ʻohipa e tupu nei i niʻa iho ia rātou, e faʻaʻite mai ra, eʻita te Atua e ʻāfaro i te tahi faʻanahoraʻa ʻē atu, maoti rā, ʻōna anaʻe ʻia haʻafaufaʻahia. Teie nei, i te pae hopeʻa, ʻua hinaʻaro noa rātou e tāpeʻa mai te ʻāfata faufaʻa i roto ia rātou, nō te mea, e faʻaʻite ra paʻi te reira i tō rātou manuiaraʻa i niʻa i ʻĪteraʻera, i niʻa i te Atua o ʻĪteraʻera. Tē ʻite atoʻa ra rātou ē, e fifi rātou, te auraʻa rā, e haʻavāraʻa terā ʻohipa e tupu ra, te Atua terā ʻohipa ra, i roto ia rātou, te haʻamouraʻa i terā mau taʻata, ʻaita paʻi e tiʻaturi mai ra iāna. Faʻaoti ihora rātou i te pae hopeʻa ē, e aha te ʻohipa tā rātou e rave, e faʻahoʻi, e faʻahoʻi i te ʻāfata faufaʻa i ʻĪteraʻera iho. E te reira faʻahoʻiraʻa i ʻĪteraʻera iho, mea nā roto ia i tō rātou aniraʻa i tō rātou hoʻi feiā faʻatere, e nā tō rātou hoʻi feiā faʻatere i hōroʻa mai te mau faʻanahoraʻa e au i peʻehia, nō te faʻahoʻi atu i teie ʻāfata faufaʻa i ʻĪteraʻera iho. Te tahi haʻapiʻiraʻa e nehenehe e tāpeʻa mai, te auraʻa rā, ʻia taiʻo tātou i roto i Torinetia 2, pene 4, e ʻīrava 8. E paraparau mai atoʻa te Atua, mai tāna i paraparau mai nā roto ia Paraama, i te mau taʻata atoʻa noa atu ē, tei rāpae au aʻe i te Atua, i te faʻanahoraʻa e au ʻia ravehia, ʻia peʻehia, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. Te reira te tahi haʻapiʻiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai ra, e te piti o te haʻapiʻiraʻa, terā hoʻi ia te parau nō te haʻavāraʻa, nō te mea i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē parauhia ra ē, i roto i te Faufaʻa Tahito, tē faʻahiti pinepinehia ra hoʻi, e i te pinepineraʻa o te taime, teie parau e haʻamaitaʻi i te Atua, faʻahanahana i te Atua, tei roto hoʻi i te parau nō te haʻavāraʻa. Te tahi haʻapiʻiraʻa atoʻa tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, nō ʻĪrau aʻera, nō ʻĀtana. Mai terā huru, e hōhoʻa ʻo ʻĀtana nō Tātani. ʻAita ʻo ʻĀtana i faʻaʻite aʻe i te parau mau e tae roa atu ra i te hopeʻaraʻa. Hōʻē ā hoʻi ʻo Tātani, ʻua haʻapaʻari noa ʻōna, haʻapaʻari noa ʻōna, āfea atu ra te haere ra i te hituraʻa o te 1000 matahiti ïa, te Atua rā i roto i tōna faʻaʻoromaʻi, i roto i tāna tautoʻoraʻa, haere marū noa, nō te mea ʻia tae i te pae hopeʻa, e ʻitehia hoʻi, e faʻaʻite hoʻi ʻo Tātani i tōna huru mau. E ʻia tae anaʻe i te pae hopeʻa, ʻore noa ʻo Tātani e hinaʻaro e parau, e faʻahanahana hoʻi ʻōna i te Atua, nō te mea, mea pūai aʻe te mana o te Atua, mea pūai aʻe te maitaʻi o te Atua, mea pūai aʻe terā huru, nā hea parau na, huru parau tiʻa, huru parau mau tō te Atua, eʻita e nehenehe i te vaha o te ʻore ra e tiʻaturi i te Atua, ʻia faʻahanahana, e faʻahanahana hoʻi. Te mau mea atoʻa, mai ia ʻĀtana, ʻaita ʻōna e faʻaʻite, e tae roa atu i te pae hopeʻa, e ʻia tae anaʻe i te pae hopeʻa, ʻaita e rave ʻoaʻoa, ʻua ʻitehia te mau mea atoʻa, ʻaita atu e mea e parau, e faʻahanahana, e haʻamaitaʻi, noa atu ē ʻaita e hinaʻaro ra i te haʻamaitaʻi, e te reira hiʻoraʻa, nō te haʻapāpū noa paʻi i terā manaʻo ē, teie Atua, e Atua mana, e Atua hanahana, noa atu e aha te faʻanahoraʻa, nō te ʻaro atu iāna, nā te reira hoʻi faʻanahoraʻa ʻaro i te Atua, e faʻahanahana atu, e hāmama atu te vaha i mua i te Atua ē, e Atua parau mau hoʻi te Atua. Te auraʻa ra, mea maitaʻi tā te Atua haʻavāraʻa, mea maitaʻi tā te Atua tuatāpaparaʻa, ʻia tae anaʻe i te pae hopeʻa, e ʻitehia hoʻi, ʻōna te Atua mau, e ʻaita atu ʻo te au ʻia faʻahanahanahia. Māuruuru te ʻorometua Freddy, haere ā tātou i mua, i niʻa i te Ieremia, rave mai tātou i te puta Ieremia, pene 13, ʻīrava 15 e te 16. Ieremia, pene 13, ʻīrava 15 e te 16. Te taeaʻe Nevada. E, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. E faʻaroʻo mai ʻoutou, e haʻapaʻo mai, ʻeiaha e faʻateitei. ʻUa parau mai hoʻi Iehova, e tuʻu atu ʻoutou i te hanahana i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova. ʻEiaha ʻoia, pardon, ʻeiaha ʻoia ʻia faʻatupu i te pōiri, e ʻua tiaʻi ā tō ʻoutou ʻāvae i niʻa i te mouʻa pōiri. E tē tiaʻi ra ʻoutou i te māramarama, tē faʻariro atu ra ʻoia ei pōiri, e ei marū pohe. I ʻō nei, i roto i te mea tāʻu e māramarama ra i tā tātou ʻīrava, e tē tītau noa mai ra hoʻi te Atua, i ʻō nei, i roto i te ʻīrava nei, ʻia nehenehe te Atua, te Atua e iho tā tātou nehenehe e haʻamori, ʻaore rā e faʻateitei. E nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, e faʻaroʻo mai ʻoutou, e haʻapaʻo mai, ʻeiaha e faʻateitei, ʻua parau mai hoʻi Iehova. Nō te mea, ʻia ʻore te taʻata ʻia haʻamori, ʻaore rā ʻia faʻahanahana, e faʻateitei i te Atua, tē vai ra ia te tahi parau atoʻa tā te Atua e parau mai ra i te ʻīrava 16. E tuʻu atu ʻoutou i te hanahana i tō ʻoutou, pardon, i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, ʻeiaha ʻoia ʻia faʻatupu i te pōiri. Teie paʻi parau. ʻEiaha ʻoia ʻia faʻatupu i te pōiri. E ʻua tiaʻi ā tō ʻoutou ʻāvae i niʻa i te mouʻa pōiri. E tē tiaʻi ra ʻoutou i te māramarama, tē faʻariro atu ra ʻoia ei pōiri, e ei marū pohe. E aha te manaʻo nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei? ʻOia hoʻi, te mau taeaʻe, mau tuahine, mai terā ʻāʻamu tā tātou i faʻaroʻo i ʻāraʻuaʻe ra nō ʻĀtana. E ʻohipa tāna i rave, tā te Atua i parau e anatema, anatema. Anatema, te mau mea atoʻa. E te ʻohipa tāna i rave, e ʻohipa terā nō te pōiri. E ʻohipa tāna i rave, ʻua huna ʻōna i te mea tā te Atua i parau e anatema. Terā nuʻu taʻata tā rātou i haere ʻaro, e ʻere nuʻu taʻata rahi roa, ʻere rā, ʻere ʻo ʻai i te pupu taʻata rahi roa. E ʻua manaʻo atoʻa rātou, ʻaita e faufaʻa, e ʻāfaʻi pauroa te mea te nuʻu, ʻāfaʻi noa te tahi riʻi noa. E tō rātou rā e haere atu, i pau ai rātou i mua ia ʻAi, e aha te tumu, nō terā ia ʻohipa i ravehia e ʻĀtana. E aha ia te haʻapiʻiraʻa i ʻō, maoti rā, mai te peu e tātou, e mero ʻĒtārētia nei, ʻaore rā i roto i tō tātou ʻutuāfare, ʻia rave te tahi i te hōʻē hape, e au hoʻi terā hape ʻia tātaʻihia, e au ʻōna ʻia faʻaʻāfarohia, mai te peu ʻaita, eʻita ia te Atua e nehenehe e ʻohipa mai. Te ʻohipa ia tupu i roto i terā ʻaroraʻa i roto ia ʻĪteraʻera e ʻo ʻAi, e riro ai te mea rahi roa, mea ʻua pau rā ʻĪteraʻera. ʻUa horo rātou ʻōtohe, ʻaita Iosua i māramarama. E te taime Iosua ani e te Atua te tahi haʻamāramaramaraʻa, e hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa, terā ʻōpū, terā ʻōpū fētiʻi, terā ʻutuāfare, e tae roa mai ai i te ʻutuāfare nō ʻĀtana, i reira ia i te rahi ai, e nā ʻo ʻĀtana, te ʻutuāfare ʻĀtana, tei rave i te reira hape. E te vāhi rā peʻapeʻa roa, mau taeaʻe mau tuahine, hoa here mā, te taʻata i rave i te hape, terā ia ʻo ʻĀtana, te taʻata rā i haʻamouhia, tōna ia ʻutuāfare tāʻatoʻa. Mea peʻapeʻa roa atu ia i te reira vāhi. Mai te peu ē nāʻu i rave i te hape, ʻo tōʻu ia ʻutuāfare tāʻatoʻa tei haʻamouhia, e tae roa atu tāʻu mau maitaʻi atoʻa, te ʻanimara, ʻia au paʻi te ʻāʻamu, ʻia tuatāpapa atu tātou i te reira parau. Nō reira, eʻita paʻi nehenehe e ʻānoʻihia noa i te ʻohipa i mua i tō tātou Atua. E Atua parautiʻa, e Atua ʻāfaro tō tātou Atua, tā tātou e haʻamori nei. E au atoʻa ia i aʻo iho nei, ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa ē, ʻeiaha paʻi ʻia ravehia te tahi mau ʻohipa, e ʻaita e au ra i mua i te aro o te Atua, nō te mea, e Atua tāhoʻo atoʻa tō tātou Atua, e Atua parautiʻa, e Atua ʻōna i here ia tātou i te taʻata hara nei, e ʻaita rā te Atua e au i te hara. Tē vai ra te hōʻē taʻa-ʻē-raʻa i roto i teie parau, ā? ʻUa here te Atua ia tātou te taʻata hara nei, e ʻaita rā te Atua e au parau nō te hara. Teie atoʻa ia ʻohipa i tupu i roto i te ʻutuāfare o ʻĀtana, e ʻere terā mea, e ʻere terā i te mea au i mua i te Atua. Tō tātou atoʻa ia oraraʻa, e mai te peu e parau mai te Atua ia tātou ē terā te ʻohipa e au ia tātou i rave, e faʻahanahana i te Atua, nā roto i tō tātou huru, nā roto i tā tātou parau, ʻaore rā e aha atu te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou ʻia rave, ʻia nā reira hoʻi tātou ʻia tiʻahia te hinaʻaro o tō tātou Atua. Te tahi ia manaʻo ʻāpotoraʻa i niʻa iho i teie ʻīrava, e teie atoʻa ʻāʻamu nō ʻĀtana. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru te taeaʻe Nevada. E haere ā tātou i niʻa iho i te puta Marati, Marati pene 2 ʻīrava 2. Marati pene 2 ʻīrava 2. E nā te ʻorometua Freddy ā te reira e haʻamāramarama mai ia tātou. Marati, pene 2, ʻīrava 2. Marati, te pene 2, e te ʻīrava 2, tē nā hea ra tōna taiʻoraʻa. Tē nā ʻō nei te taiʻoraʻa, ʻia ʻore ʻoutou ʻia faʻaroʻo, e ʻia ʻore ʻia haʻapaʻo mā te ʻāʻau atoʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai i tōʻu nei iʻoa, tē parau mai ra Iehova Tapaota ra, e tuʻu vau i te ʻino i niʻa ia ʻoutou, ʻia faʻaʻinohia tō ʻoutou maitaʻi. E ʻua faʻaʻinohia na e au ʻoutou ʻaore i haʻapaʻo mā te ʻāʻau atoʻa ra. ʻO e aha manaʻo i ʻō nei, ʻia ʻore te taʻata e tāuʻa i te Atua, ʻia ʻore te taʻata e haʻafaufaʻa i te Atua, ʻia ʻore te taʻata ʻia tuʻu i te Atua i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau, e Atua aroha noa, e Atua parautiʻa, e Atua ʻāfaro, e Atua maitaʻi, mai te reira e faʻahitihia ra, e te tumu ia tātou e ʻoaʻoa ai i te Atua, nō te mea nā roto i te ʻohipa tāna e rave ra, tē pāpū ra ia tātou ē te oraraʻa i roto i tōna pātireia, ʻaita e ʻino aʻe, noa atu ē, e aha te huru o te huʻa. Noa atu ē, nā, ʻaita e peʻapeʻa, te tahi noa māʻa pereue e tītīravahia mai, ʻaita. E tāpaʻo faʻaʻite ia te Atua, tē faʻaineine mai ra ʻōna, tē faʻataʻa mai ra ʻōna i te tahi faʻanahoraʻa, ʻaore rā te tahi faʻaearaʻa maitaʻi roa nō te taʻata, ʻia ʻite maitaʻihia ē, terā tōna huru mau, tātou e faʻaitoito nei, i te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite mai teie Atua, tā te Pīpīria e parau mai nei, e Atua maitaʻi roa, e Atua ʻāfaro, e Atua parau mau, ʻo tē hinaʻaro mai ra i te maitaʻi nō te taʻata atoʻa, e te reira maitaʻi, terā ia e faʻaineinehia mai ra, ʻaita i ʻitehia e te taʻata, ʻaita i raro aʻe i teie ao, ʻite roa aʻe i teie ao, nō te mea ʻaita tā teie ao, tā te Atua anaʻe ra. I roto i ʻō nei, e faʻaitoitohia ra, ʻia ʻore na ʻoutou e haʻapaʻo i tāʻu parau, ʻia ʻore ʻoutou e haʻafaufaʻa mai iāʻu, te auraʻa, ʻia māʻiti ʻoutou, nō te mea i roto i te Tenete pene 2, tē parau mai te, terā te maitaʻi, terā te ʻino, Teuteronome pene 30, ʻīrava 19, faʻataʻa vau i mua iā ʻoe te maitaʻi e te ʻino, te ora e te pohe, tē nā ʻō mai ra rā te Atua, ʻa rave i te maitaʻi, ʻia ora ʻoe e tō ʻoe ʻutuāfare, teie atoʻa e parauhia nei, e ʻō nei hōʻē ā faʻanahoraʻa, mai te peu ē, e rave ʻoe i te ʻino, i mua i tāʻu i tuʻu atu, te maitaʻi e te ʻino, e tāʻu faʻaitoitoraʻa, e rave ʻoe i te maitaʻi, mai te peu ē e faʻaoti ʻoe, e rave ʻoe i te ʻino, terā e fifi ïa. E te reira fifi, ʻeiaha paʻi te manaʻo o te taʻata ʻia haere i niʻa iho i te Atua, nā te Atua e faʻaʻino mai ra i te taʻata, i fifi ai te taʻata, ʻaita, nā te taʻata, mea taʻa maitaʻi tā te Atua, e tiʻamā ra atoʻa vau, hāmani ʻoe iā ʻoe e taʻata tiʻamā, nō te mea e Atua aroha vau, mea nā roto i te tiʻamā te aroha e ʻitehia mai ai, terā, tū vau, nā ʻoe rā e māʻiti. ʻIa māʻiti na ʻoe i terā, ʻua faʻaʻite atu ʻoe iā ʻoe, e aha ïa te utuʻa e roaʻa iā ʻoe, ʻia rave ʻoe i terā, ʻua ʻite atoʻa ʻoe e aha te utuʻa, nō reira, nā ʻoe e māʻiti. E te parau maitaʻi mai ra te Atua, nō tōna hinaʻaro ʻeiaha te taʻata ʻia topa i roto i te fifi, nā ʻō mai ra, ʻia faʻaroʻo ʻore na ʻoe iāʻu, ʻia haʻapaʻo ʻore ʻoe i tāʻu parau, i tō ʻoe taoʻa mai iāʻu, i tō ʻoe haʻafaufaʻa mai iāʻu, e fifi ïa ʻoe. Hōʻē noa ïa hoʻi manaʻo, te auraʻa, e haʻavāraʻa, e faʻatītīʻaifaroraʻa tō muri mai, e i roto i terā faʻatītīʻaifaroraʻa, ʻo te Atua noa hoʻi te manuia, ʻōna noa hoʻi te upoʻotiʻa, nō te mea, e maitaʻi ʻōna, e aroha ʻōna, e te aroha e vai ïa e a muri noa atu. Māuruuru ʻorometua, ʻia pūʻohu anaʻe ïa teie nā e maha puta o tā tātou i tuatāpapa mai, nehenehe tātou e parau ai te parau nō ʻĀtana i roto i te puta Iosua ra, e parau ïa nō te ʻutuāfare. Tē tītau atoʻa mai nei te ʻutuāfare ʻia faʻahanahana i te Atua. E ʻia haere mai tātou i te Samuera 1 pene 6, te mau taʻata atoʻa i rāpae au o tē haʻamori ra i te ʻītoro, ʻaore rā, ʻaita e haʻamori ra i te Atua, tē tītau atoʻahia ra rātou ʻia faʻahanahana i te Atua. E ʻia haere anaʻe mai tātou i te Ieremia pene 13, tē tītauhia mai ra te tamariʻi ʻĪteraʻera, terā tau. E tātou i te tau o tē haʻamori ra i te Atua, ʻia faʻahanahana atoʻahia te iʻoa o te Atua. E roto i te Marati, pene 2, e tē tītauhia mai ra te mau feiā faʻatere, nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 1, tē parau ra terā parau ē, e teie nei te feiā tahuʻa. Nā ʻoutou teie nei parau. Nō ʻoutou teie nei parau. ʻOia hoʻi te mau feiā e faʻatere ra. Te mau feiā e faʻatere ra i te ʻĒtārētia a te Atua. Te mau feiā e faʻatere ra, nehenehe e parau, i te fenua nei. ʻIa faʻahanahana atoʻa rātou i te Atua. ʻĀmene. Nā hea i te faʻahanahanaraʻa i te Atua, nā roto i te raveraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, tā tātou ʻīrava tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra, ʻa mataʻu te Atua, e ʻa faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Haere faʻahou tātou i mua, nō te mea ʻua faʻahiti ai teie nei i roto i te faufaʻa ʻāpī atoʻa. Te taeaʻe Sam, ʻahani na, i roto i te ʻApotarupo pene 19, ʻīrava 1 i te 2. ʻOia mau, māuruuru tuahine Adeline, te faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai terā mau ʻīrava mātāmua, e te manaʻo rahi pūʻohuraʻa, maori rā, e ʻere tō roto anaʻe te ʻĒtārētia tei piʻihia e faʻahanahana i te Atua, e ʻo tē piʻi atoʻahia ra tō rāpae atoʻa, e mai te mau nūnaʻa e ʻere i tō te Atua, ʻo nūnaʻa firiteti, e au atoʻa, e tiʻa ia rātou e faʻahanahana i te Atua. Nō reira, mai tā tātou ia ʻīrava tumu, te parau nō roto i te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 7, te parau ra e faʻahanahana i te Atua, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. E ʻia ʻite mai tātou teie parau, tā te ʻApotarupo e hōroʻa mai nei, ʻaita i piʻi-noa-hia te feiā i roto i te ʻĒtārētia. Tē piʻihia nei rā nō te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa aʻe teie paraneta nei. E faʻahanahana, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. E tē hōroʻa mai ra ʻoe terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 19, mai te ʻīrava 1, te ʻīrava 2. E tā tātou i ʻāparau rahi mai, teie piʻiraʻa tā te ʻApotarupo, nō te parau ia o te haʻavāraʻa. Mai te ʻite ra tātou te hiʻoraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻere nō te taime haʻavāraʻa, te taime rā te taʻata i roto i tōna oraraʻa, ʻia ʻore ʻia haʻapaʻo te hinaʻaro o te Atua, ʻaita ia rātou e faʻahanahana ra i te Atua, tē vai ra ia tāna faʻautuʻaraʻa. E roto i te ʻīrava ʻApotarupo pene 19 i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E i muri aʻe i taua mau mea nei, faʻaroʻo atu ra vau i te reo rahi, mai te reo o te hōʻē feiā rahi, i niʻa i te raʻi ra, i te nā ʻōraʻa ē, Aleluia! ʻO te ora, e te hanahana, e te tura, e te mana, tei te Fatu, tei tō tātou Atua ia. Nō reira, ʻaita e tapitapiraʻa, mea pāpū maitaʻi teie reo tā te ʻApotarupo e hōroʻa mai ra, i te hōʻē reo rahi, mai te reo o te feiā rahi ra, nō niʻa mai i te raʻi. Te feiā ia o te upoʻotiʻa, o te manuia, i roto i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, i te nā ʻōraʻa ē, Aleluia! e te fāriʻi atoʻa ra, e te parau nō te ora, e nō te hanahana, te tura, e te mana, tei te Fatu ïa, tei tō tātou Atua, iā Iehova, e i roto iā Ietu Metia atoʻa. Nō reira, ʻaita e horo ra, mea pāpū maitaʻi teie faʻaʻiteraʻa tā te ʻApotarupo, te Atua anaʻe mana hope, tei poiete te raʻi i te fenua, tei iāna te faʻahopeʻaraʻa. Tei iāna anaʻe te tiʻa iā tātou ʻia faʻahanahana. E faʻahanahana ra i te Atua, te tuʻuraʻa ïa i te Atua, i niʻa i te parahiraʻa mātāmua. I roto i te ʻīrava 2, e mea pāpū atoʻa, e mea mau hoʻi, e te tiʻa tāna tuʻuraʻa utuʻa. ʻUa faʻautuʻa iho nei hoʻi ʻoia i taua faʻaturi rahi ra, ʻo tē haʻaviʻiviʻi i tō te ao nei, e tāna faʻaturiraʻa. Nō reira, ʻia tae atoʻa terā mahana, tē vai ra te pupu taʻata ʻo tē faʻahanahana i te Atua, e faʻahanahana, aleluia, i mua i te ʻiteraʻa i te mana hope o te Atua, mea tē vai atoʻa ra te fāriʻi atoʻa i te faʻautuʻaraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Nō reira, i teie ra taime, tē ora ra tātou, e au ai tātou ʻia rave i tā tātou māʻitiraʻa, tā tātou faʻaotiraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori, ʻo vai tā tātou e mataʻu, e ʻo vai tā tātou e faʻahanahana. ʻO te Atua ra, te reira ïa, ʻaita anaʻe te Atua ra, tei rāpae mai ïa. E tē faʻaʻite mai ra te ʻApotarupo, te mau ʻohipa atoʻa e tupu i muri aʻe te taime haʻavāraʻa a te Atua. Te Atua anaʻe te au i faʻahanahana ïa. Māuruuru. Māuruuru e te taeaʻe Sam. Tē taiʻo faʻahou atu ra i tā tātou ʻīrava, ʻa mataʻu i te Atua, ʻa faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E tē nā ʻō ra i muri mai, e haʻamori ʻoutou iāna, e tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Te Atua poiete. Te tūʻati ra ïa i niʻa i te parau ē, Aleluia, ʻo te ora, e te hanahana, e te tura, e te mana, tei te Fatu, tei tō tātou Atua ïa. Amen. Māuruuru, haere ā tātou i mua i te taime, e tuatāpapa mai tātou i te parau, i roto i te Torinetia Hōʻē, pene 3, ʻīrava 16, e te 17. Torinetia Hōʻē, pene 3, ʻīrava 16, e te 17. Nā tō tātou ʻorometua ʻo Freddy e haʻamārama mai ia tātou i niʻa i teie nei taiʻoraʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, Torinetia Hōʻē pene 3, ʻīrava 16 e te ʻīrava 17, ʻo Pauro ïa teie e faʻatae nei i te parau i te mau taeaʻe, te mau tuahine, nō te ʻĒtārētia nō Torinetia, tē nā ʻō ra, ʻaita ʻoutou i ʻite ē, ʻo te hiero ʻoutou o te Atua, e tē pārahi ra te Vārua o te Atua i roto ia ʻoutou na, e ʻia haʻaviʻiviʻi te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua ra, e pohe ʻoia i te Atua. E moʻa hoʻi tō ʻoutou hiero o te Atua. E moʻa hoʻi tō te hiero o te Atua, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ïa. Rue, tē haere ia tātou i niʻa i terā manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, nā hea ia tātou i te faʻahanahanaraʻa i te Atua. Teie te tahi manaʻo e hōroʻahia mai ra nō tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, mea nā roto ïa i te ʻite maitaʻiraʻa ē, ʻo vai tātou iho i tō te Atua hāmaniraʻa mai ia tātou, ē? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Tenete i te pene 1, te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, hāmani tātou i te taʻata ʻia ʻai tō tātou huru e tō tātou hōhoʻa. Te auraʻa ra, tā te Atua ʻōpuaraʻa i te mātāmua roa i tōna hāmaniraʻa mai te taʻata, te tāne, te vahine, e te mau tamariʻi ʻia fānauhia mai, maoti rā, ʻia ʻitehia mai te Atua, nā roto ia rātou, nā roto i te huru o tō rātou oraraʻa, nā roto i te huru o tā rātou ʻohipa e rave, ʻia pūʻohu anaʻe te mau taʻata atoʻa e hiʻo mai ra, tō te raʻi e tō te fenua, e au ra, tē ʻitehia mai ra te Atua nā roto ia rātou, e nā ʻō ia te taʻata ē, e nā ʻō ia te mau merahi, terā ia te huru mau o te Atua. E te reira huru mau ra, terā ia tā tātou e taiʻo iho ra i rāpae nei, e faʻahanahana te taʻata, e faʻateitei te taʻata, te auraʻa ra, e ʻitehia mai te Atua i roto i tōna huru mau, e Atua aroha noa, e Atua hāmani maitaʻi noa, e Atua parauʻtiʻa, e Atua ʻāfaro, i roto i te mau mea atoʻa tāna e rave mai, ē? E te reira faʻahanahanaraʻa i te Atua, tā te Atua e hinaʻaro mai ra, i roto ia i tāna parau, tāna parau mātāmua roa i parau mai te taʻata nō te taime mātāmua roa, terā vāhi i roto i te Tenete, Pene 2, ʻīrava 16 e te 17, ʻia pūʻohu-anaʻe-hia tā te Atua ia ture, nō te oraraʻa maitaʻi o teie taʻata, tā te Atua i hāmani mai, e tā te Atua i hinaʻaro ra, ʻia ora noa ʻōna i roto i te maitaʻi, e te ʻoaʻoa, e te tupuraʻa i roto i te rā huru maitaʻi roa o te Atua. E te reira tupuraʻa i roto i te reira, te huru ia o tāna ʻiteraʻa atu i te Atua nā mua roa, e te haʻapaʻo maitaʻi i tā te Atua e parau mai ra, e ʻite ʻōna i te maitaʻi, e ʻia tāmau noa ʻōna i roto i te maitaʻi, e tupu noa ʻōna i roto i te maitaʻi, e paʻari roa ʻōna i roto i te maitaʻi, i roto i te maitaʻi roa. Tō te Atua i hinaʻaro, teie ʻīrava, tē hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou ē, ʻia hiʻo tātou i tō tātou tino, mai te reira ia tā tātou e hiʻo ra i te hiero, te tētene o te Atua. Tō te Atua parauraʻa ia Atamu e hāmani mai rātou i te tētene, terā ia te manaʻo tāna i parau atu, hāmani mai rātou i te tētene, e pārahi vau i roto ia rātou. Te auraʻa ra, te tētene roa iho o te Atua ia. E te reira Atua, terā ia ʻo tei haere taʻata roa mai, ʻo Ietu ia. E ʻia haere nei tātou ia Ietu, e riro mai ia tātou, taʻata atoʻa mai ia Ietu, ʻo tātou atu ra ia te faʻaearaʻa o te Atua. Nō reira ia, Ietu, e taʻata ʻōna, e tamaiti atoʻa rā ʻōna nā te Atua, te auraʻa ra, i roto iāna te Atua, e te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave, ʻia hiʻo anaʻe mai te taʻata, e nā ʻō te taʻata ē, ā, terā ia te huru mau o te Atua, e Atua maitaʻi roa. E nā te reira, nā te reira hiʻoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai, e vāvāhi, e vāvāhi te ʻere roa, i terā haʻavare tā Tātani i haʻavare i te taʻata atoʻa i te pariraʻa ē, e Atua ʻino te Atua, e tāna ture e ʻere i te mea maitaʻi, tāna faʻatereraʻa e ʻere i te mea maitaʻi, i tā tātou e ʻoaʻoa. ʻAita, ʻo Ietu. Nō reira ia, tātou faʻaitoito-noa-hia ai, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu, nō te mea, ʻo Ietu tei faʻaʻite mai ia tātou i te huru mau o te Atua, mea nā reira ʻo Ietu i riro mai ai ei Faʻaora, ei Fatu atoʻa nō te taʻata, nō te mea, nāna i faʻaʻite mai ē, ʻo te Atua, terā tā Tātani i parau mai e faʻaruʻe atu, ʻaita e Atua maitaʻi roa. E te reira te manaʻo tā te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro ra e tuʻu ʻia haʻamaitaʻi i roto ia tātou, teie Atua, e Atua maitaʻi roa. ʻIa ʻoaʻoa ra te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e inaha, mea maitaʻi roa. Te auraʻa, e Atua maitaʻi roa. E te haʻapāpūraʻa i te reira maitaʻi roa, ʻua faʻaea ʻōna i te rave i tāna mau ʻohipa. Mea nā reira, te mahana tāpati i riro mai, mea faufaʻa roa, faʻahaʻamanaʻo noa mai ʻōna i terā Atua maitaʻi roa, tei haere taʻata roa mai i roto ia tātou, e ʻo riro mai tāna faʻanahoraʻa, e nehenehe atu ai te taʻata e parau ē, e Atua maitaʻi roa, e faʻahanahana, e ʻārue atu ai iāna. Māuruuru ʻorometua. Taiʻo mai tātou i te taime i te Torinetia 1, pene 6, ʻīrava 19 e te 20. ʻAhani na, te taeaʻe Nevada, haʻamāramarama mai na ʻoe i teie nei nau ʻīrava. ʻOia, taiʻo atu vau i te ʻīrava nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 19, ʻaita ʻoutou i ʻite e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na, tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra, e ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho. ʻUa tauihia hoʻi ʻoutou i te taui, e teie nei, e haʻamaitaʻi i te Atua i tō ʻoutou tino, e i tō ʻoutou vārua, nō te Atua ia. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i ʻō nei, mea rahi ïa te mau mea tā tātou e nehenehe e parau nō niʻa iho paʻi i tō tātou oraraʻa pae tino nei, nō te mea tē parau mai ra tā tātou ʻīrava ia tātou i te taime nei, ʻaita ʻoutou i ʻite e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na, tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra, e ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho. E aha te auraʻa, e ʻere tātou i te fatu i tō tātou iho tino, te mea ïa tāʻu e māramarama ra. E tō tātou tino e pārahiraʻa ïa nō te Atua, ʻaore rā e pārahiraʻa nō te Vārua Maitaʻi. Te auraʻa, teie tino tō tātou nei, mai te peu e parau tātou ē, ʻia ʻite te ʻīrava, e tō tātou tino e hiero e pārahiraʻa nō te Vārua Maitaʻi, e ʻite ïa tātou nehenehe e faʻaʻohipa noa i te tino i niʻa iho i te tahi mea e ʻaita e auhia ra, ʻaita e au ra i mua tō Atua. E au, e hinaʻaro roa vau e hoʻi mai tātou i muri, nō te mea tē vai ra ïa te parau nō te māʻa, i ʻō nei rā i roto i te parau, tei niʻa iho ïa tātou i te parau nō tō tātou nei tino, i te faʻaʻohiparaʻa tātou i tō tātou nei tino. Taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 13, e tae roa mai i te ʻīrava 17, 18. Taiʻo atu nō tātou pauroa. Nō te ʻōpū te māʻa, e nō te māʻa hoʻi te ʻōpū, e faʻaʻore rā te Atua i te ʻōpū e te māʻa atoʻa. Pāpū maitaʻi. E ʻamu nei tātou te māʻa, Tē inu nei tātou i te inu, ʻaruʻa e tātara-atoʻa-hia mai te reira parau. ʻAita vau e tātara te parau, ʻaruʻa e nā tō tātou paha taeaʻe Anselme e ʻiriti mai i te reira parau nō niʻa iho i te parau tā tātou māʻa e ʻamu nei, ʻaore rā te inu tā tātou e inu nei. Vaiiho vau i te reira, tō tātou taeaʻe Anselme e ʻiriti mai. E ʻere rā tō te tino nō te taiʻata. Pāpū maitaʻi tātou nei, nō te Fatu rā te tino hoʻi, e nō te tino hoʻi te Fatu. Te taʻatoʻaraʻa tātou nei, i roto i te ʻīrava nei, e ʻere rā te tino nō te taiʻata, nō te Fatu rā. Nō reira ʻoe e faʻahiti atu ai ia rāua nei, i roto paʻi i terā ʻīrava 19, 20, e hoʻi ra tātou i niʻa iho i te parau nō tō tātou nei tino. ʻAita e au ia tātou i faʻaʻohipa i tō tātou tino i niʻa iho i te tahi mea i ʻōpanihia e te Atua. Tē hiti mai ra ia te parau i ʻō nei, te parau nō te taiʻata. E ʻere te tino nō te taiʻata, nō te Fatu rā. ʻO te Fatu, ʻo Ietu, te Fatu o tō tātou nei tino. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 14, 15, ʻua faʻatiʻa hoʻi te Atua i te Fatu, e faʻatiʻa atoʻa ʻoia ia tātou i tōna iho mana. ʻAita ʻoutou i ʻite ē nō te Metia tō ʻoutou mau tino, hoʻi faʻahou mai ra te parau. Te Fatu, te Metia, te Fatu o tō tātou tino. E rave ānei hoʻi i tō te Metia ra e faʻariro atu ai nō te faʻaturi, e taʻa ra tātou. Tē manaʻo noa nei tātou ē, tō tātou tino, ʻo tātou iho te Fatu. I ʻō nei, i roto i te faʻahitiraʻa tā Pauro, i roto i te pene parau nei, tē haʻapāpū maitaʻi mai ra Pauro ia tātou ē, e ʻere tātou te Fatu i tō tātou tino, ʻo te Metia rā. E teie tino tō tātou, e faʻariro atu nei tātou i te reira nō te faʻaturi. ʻAita, ʻaita tātou e nehenehe e rave i te tino, e faʻaʻohipa atu ai i te reira tino, i niʻa iho i te mau mea i ʻōpanihia e te Atua ia tātou nei. ʻĪrava 16, tē nā ʻō ra, ʻaita ʻoutou i ʻite ē, ʻo tei ʻati atu i te faʻaturi hōʻē ā ia tino. ʻUa parau hoʻi ʻoia ē, e riro rāua ei tino hōʻē. ʻOia ia, mea pāpū maitaʻi hoʻi te reira. ʻĪrava 17, tē nā ʻō ra, ʻo te taʻata rā i ʻati atu i te Fatu ra, hōʻē ā ia vārua. Terā taʻata, ʻua ʻō nei, mai te peu e rave au i terā peu faʻaturi, e ʻati iho ā vau i terā tino e faʻaturihia ra e au. E tē parau mai ra rā tā tātou ʻīrava ē, ʻaita e nehenehe e rave te reira, nō te mea, tō tātou tino ʻo Ietu, ʻo te Metia, te Fatu o tō tātou nei tino, ʻaita ia tātou e nehenehe e faʻaʻohipa i te reira tino, i niʻa iho i te parau nō te faʻaturiraʻa. Terā riʻi te tahi mau manaʻo, tē taiʻo noa ra vau i tā tātou ʻīrava, e manaʻo anaʻe vau, tē māramarama noa mai ra hoʻi tātou, e au i te arataʻiraʻa a te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru taeaʻe Nevada, haere ia tātou i teie nei, te Torinetia 1, pene 10, ʻīrava 31, e nā te taeaʻe Anselme ia te reira e haʻamāramarama mai ia tātou, e aha mau te auraʻa teie parau i tuʻuhia mai. ʻOia, māuruuru tuahine Adeline, tei roto ia tātou e Torinetia 1 i te pene 10, tā tātou ʻīrava, tei roto ia i te ʻīrava 31. E hou aʻera vau e taiʻo atu ai te ʻīrava nei, e te upoʻo parau nō teie pene parau, terā pene 10, roto i Torinetia 1. Tōna upoʻo parau, tē nā ʻō ra, ʻua faʻarirohia ʻo ʻĪteraʻera ei hiʻoraʻa, ei aʻo mai ia tātou. E i roto i te pene parau atoʻa, e ʻite mai tātou te parau nō te māʻa e aha atu. E te faʻaotiraʻa o te pene parau nei, e tae mai ia tātou roto i terā ʻīrava 31, i te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra, e teie nei, te ʻamu ra, te inu ra hoʻi, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave na, e rave ia mā te haʻamaitaʻi i te Atua. ʻOia mau, roto i te pene parau nei, e ō mai te parau nō te māʻa. E hau atu hoʻi rā, tē vai ra te tahi mau vāhi, mau ʻīrava, e nehenehe e faʻaferuri rahi ia tātou, ʻia faʻaoti atoʻa i tā tātou hiʻoraʻa, i tā tātou mau parau. E rave mai vau te ʻīrava 27. Roto i terā Torinetia 1, pene 10, i te ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e ʻia parau mai te hōʻē feiā faʻaroʻo ʻore ra ia ʻoutou, e hinaʻaro ʻoutou i te haere, e ʻamu i tei tuʻuhia mai i mua i tō ʻoutou aro ra. ʻEiaha e uiui te manaʻo, e ʻāʻau ra. Teie, teie hiʻoraʻa, mai te mea, e ani manihinihia mai vau haere i te hōʻē tāmāʻaraʻa, e tuʻuhia mai te māʻa atoʻa, e tuʻuhia mai i mua iāʻu, tē parau ra te ʻīrava, ʻamu, ʻeiaha e uiui te manaʻo, e ʻamu i te reira. E mea rahi atu ā, i roto i te ʻīrava 29, ʻāfaʻi mea rahi te mau manaʻo i ʻō nei, i roto rā i te ʻīrava 29, e ʻere i tō ʻoe ʻāʻau tāʻu e parau nei, ʻo tō te tahi ʻē ra. E aha hoʻi te mea e tiʻa ai iāʻu nei, ʻia faʻahapahia e tō vetahi ʻē ra ʻāʻau. I roto i te manaʻo, mai te mea rā tē parau mai ra, haere ʻoe, mea, ʻaita e parau ra, te māʻa e horo mai, ʻamu pauroa te māʻa atoʻa e horohia mai. I roto i terā faʻanahoraʻa, e te māʻa viʻiviʻi, e te māʻa viʻiviʻi ʻore, ʻamu pauroa. Mai teie rā hou ʻa tae mai ai, nei iho i taua tuhaʻa ra, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 23, ʻo te tahi noa te mau ʻīrava tāʻu e rave mai. I roto i te ʻīrava 13, 23. Tē nā ʻō ra, e tiʻa te mau mea atoʻa iāʻu, eʻita rā e au pāʻatoʻa ʻia rave. E mea tiʻa anaʻe ia iāʻu, eʻita rā te mau mea atoʻa e faʻarahi i te maitaʻi. I ʻō nei, parau mau, ʻia tae vau i te hōʻē ʻamuraʻa māʻa. Mau tuʻuhia mai te mau huru māʻa atoʻa, te mea viʻiviʻi, te mea viʻiviʻi ʻore. Roto i terā ʻīrava 27, nā ʻō ra, nehenehe ʻoe e ʻamu. Mea ʻāreʻa rā roto i te ʻīrava 23, nā ʻō ra, e tiʻa te mau mea atoʻa iāʻu. Te reira te mea, ʻua tuʻuhia mai te mau māʻa, e nehenehe ʻia ʻamu pauroa. Tiʻamā rātou. E tiʻamā rātou. Terā rā, e tiʻa te mau mea atoʻa, e nehenehe ʻia te mau mea atoʻa, eʻita rā e au pāʻatoʻa ʻia rave. Amen. Mea rahi te tumu, ʻaita e faʻahohonu roa atu, niho, ʻaita ʻia rave. Nō reira, i roto i te ʻīrava, i roto noa terā ʻīrava, e mea tiʻa anaʻe iāʻu, eʻita rā te mau mea atoʻa e faʻarahi i te maitaʻi. Nō reira, tē vai ra, nā tātou ia, tē vai ra e hōʻē manaʻo i ʻō nei, parau ra, nō te tītiʻaraʻa, e aha tāʻu e fāriʻi, e aha tāʻu e ʻore fāriʻi, mea, ʻua fāriʻi rā vau i te haere atu i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, tātou e faʻaroʻo taʻa ʻē, e ani mai ra iāʻu, manihini nāna. I roto i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa ei taʻata e ʻimi i tōna iho maitaʻi, e ʻimi rā te taʻata atoʻa i te maitaʻi o vetahi ʻē atoʻa ra. Nō reira, e ravehia te faʻanahoraʻa e au, te faʻanahoraʻa tano, ʻia ʻore te fifi ʻia tupu mai, tātou atu, ʻo vai rā tā tātou e haʻapaʻo, ʻo vai tā tātou e faʻahanahana. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i terā ʻīrava 31 ra, tē nā ʻō ra, e teie nei, te ʻamu ra, te inu ra hoʻi, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave na, e rave ia mā te haʻamaitaʻi i te Atua. Nō reira, parau mau, tē vai ra tā manaʻo, e pinepine vau te fārerei atoʻa te reira, e ani manihini mai, e te māʻa atoʻa i mea, e ʻamu, nehenehe e ʻamu, ʻoia, e nehenehe ʻoia e ʻamu, ʻoia, terā atoʻa paʻi te manaʻo o te taʻata, ʻoia paʻi tē ʻite mai. E nevaneva te pae atoʻa e pae ʻaui, ʻoia tē ʻite mai. Mea ʻo ʻoe ihora, tō ʻoe faʻahapa ʻāʻau, tā ʻoe faʻaotiraʻa, tā ʻoe ʻehueraʻa i mua i te Atua, e haʻapaʻo ʻoe i tāna parau. Tei hea, ʻo vai tā tātou e faʻahanahana. Nā ʻō mai ra te ʻīrava, e teie nei, te ʻamu ra, te inu ra hoʻi, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave, e rave ia mā te faʻahanahana i te Atua. Te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave, e nehenehe ʻia rave. E te tahi te mea tātou te taʻata nei, mea nevaneva vau i te pae ʻatau, te pae ʻaui, ʻaita mea, ʻaita mea, e rave rave. Te reira te mea. Tē hiʻo noa mai ra te Atua, tē ʻite noa mai ra te Atua. Nā ʻō mai hoʻi te Atua mea, e te mea. Nā ʻoe e faʻahanahana, mea ʻia tae ra i te mahana, e hūʻehia mai te reira mea. E ʻitehia e hoa. Nō reira, tāʻu e tāpeʻa mai nō tātou, roto i terā ʻīrava 31, ʻia ʻamu tātou, ʻia inu tātou, tē taʻa ra tātou, te māʻa tē vai ra, ʻua faʻataʻa mai te Atua, mea viʻiviʻi terā, ʻaita terā mea viʻiviʻi ʻore, mea viʻiviʻi. Tei ʻoe te mea ʻaitiraʻa, tei ʻoe faʻaotiraʻa. Te inu, ʻoia atoʻa, tē vai ra te faʻatupu i te fifi, tē vai ra te tahi maitaʻi. E rave anaʻe ra, nō te faʻahanahana i te Atua, roto i te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave. E te parau ra te ʻīrava, e mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna. E tē ʻite ra tātou terā mau ʻīrava i ʻaruʻaru nō te faufaʻa tahito, ʻaita e parauhia nō parau te haʻavāraʻa, i roto nō tō tātou oraraʻa terā mahana, terā mahana, rave anaʻe, nō te faʻahanahana i te Atua, te Atua anaʻe ra. Amen. Māuruuru, māuruuru nō teie nei mau manaʻo maitaʻi mau tei hōroʻahia mai, ʻoia mau, ʻeiaha tātou ʻia riro ei tūroriraʻa. Mai te parauhia ra, ʻeiaha tātou ʻia riro ei tūroriraʻa. nō vetahi ʻē. Nō reira, māʻiti maitaʻi tātou, e aha te parau nō tō tātou nei tino, te taime tē ʻite pāpū ra tātou ē, ʻo tō tātou tino ra, ʻo te hiero ia o te Atua. Parahiraʻa nō te Vārua o te Atua. Mai te peu parahiraʻa nō te Vārua o te Atua, ʻua niuhia ia tō tātou oraraʻa nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua. E te reira, tiʻa tātou te māʻitiraʻa, mai te parau iho ra te parau nō te faʻaturi. ʻIa faʻaʻohipa na tātou i tō tātou nei tino, i niʻa i te peu o te tino, e hotu mai hoʻi ia tā te tino. ʻIa faʻaʻohipa ra tātou i tō tātou nei tino, i niʻa i te faʻanahoraʻa a te Vārua Maitaʻi, e hotu mai hoʻi ia te faʻanahoraʻa a te Atua i roto ia tātou. Nō reira e au tātou ʻia faʻaitoito. Te māʻitiraʻa, tiʻa tātou tātaʻitahi ia te māʻitiraʻa. Mai te parauhia, e teie nei te ʻamu ra, e te inu ra hoʻi, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave ra, e rave ia mā te haʻamaitaʻi i te Atua. ʻĀmene. Tā ʻoe e inu, tā ʻoe e ʻamu, tā ʻoe e ʻohipa e rave atu, mai te peu nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua, haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua. ʻUa faʻahanahana ʻoe i te iʻoa o te Atua i taua taime ra. ʻĀmene. E ʻia haere anaʻe mai tātou i roto i te Roma, pene 12, ʻīrava 1 te 2, te ʻīrava pūʻohuraʻa paha teie ia tātou, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te taime hōroʻahia mai, te hopeʻaraʻa o te taime hōroʻahia mai nō tātou. Roma pene 12, ʻīrava 1 e te 2. Teie te hōʻē ʻīrava e tauturu ra ia tātou. E teie nei, e mau taeaʻe ra, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou, mā te aroha rahi o te Atua, e ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino, ei tūtia ora, e te moʻa, e te au hoʻi i te Atua ra, ʻo te haʻamoriraʻa au ia ia ʻoutou. ʻĀmene. Terā tō te Atua hinaʻaro, ʻia pūpū tātou i tō tātou nei tino, ei tūtia ora, e te moʻa, e te au hoʻi i te Atua ra. Nō reira, ʻeiaha ia tātou e pūpū atu tō tātou tino e, te ʻore. E ʻua patu ia tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa taʻa ʻē atoʻa. ʻĀreʻa paʻi e, mai terā paʻi parauhia mai ē, ʻeiaha tātou ʻia mono i te iʻoa o Ietu, e ʻohipa ʻē tā tātou e rave atu, i reira tātou e faʻahope i tō tātou hinaʻaro pae tino. ʻIa pūpū anaʻe tātou i tō tātou oraraʻa nō Ietu, ʻia ʻati anaʻe tātou i niʻa ia Ietu, nā Ietu ia tātou e faʻanaho. Nā te Ietu tātou e faʻanaho, nō te mea, tāna ture ra, te huru ia o Ietu, ʻoia hoʻi, te aroha mau. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa, e nā te Atua hau tātou e tauturu mai. Tauturu mai, e te tiʻaturi nei mātou ē, noa atu te poto o te taime, ʻo te mea rā e hōroʻahia atu, i pūpūhia atu mai ʻoutou i teie nei taime, ʻua riro i te reira e tauturu ia ʻoutou i te faʻahanahanaraʻa i te Atua. ʻOia hoʻi te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻahanahanaraʻa iāna, te faʻahanahanaraʻa iāna, e te oraraʻa i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. ʻĀmene. Faʻaitoito anaʻe, te mau rāveʻa, te mau hiʻoraʻa atoʻa e hōroʻahia atu mai tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻIa nehenehe te reira ʻia patu, e ʻia nehenehe te reira ʻia tauturu ia ʻoutou i te māʻitiraʻa, i te hōʻē māʻitiraʻa pāpū mau. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E ʻia tiʻa faʻahou te Atua, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi. ʻĀmene. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, e faʻaoti atu tō tātou pure, nā tō tātou ʻorometua ia ʻo Freddy. Māuruuru. Nā reira, e pure tātou, ʻoia mau, tō mātou Atua, i teie mahana ʻua faʻaʻite ʻoe ia mātou i tō ʻoe huru mau, e Atua aroha noa, e Atua hāmani maitaʻi noa, e Atua parautiʻa, e Atua maitaʻi roa ra. ʻO tei ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te pāpūraʻa ē, ʻo ʻoe mau te au ʻia ʻāruehia, ʻia haʻamaitaʻihia, e ʻia haʻamorihia. ʻOia hoʻi, ʻia ʻitehia atu ē, ʻo ʻoe te Atua hōʻē roa ra, ʻo ʻoe te Atua mana hope, ʻo ʻoe te Atua tei hāmani i te mau mea atoʻa, ʻo ʻoe te Atua te au ʻia faʻatere, e tā ʻoe ture, e ture aroha, e ture tiʻamā, e ture parautiʻa. Nō reira, māuruuru ā tō mātou Atua, ʻo ʻoe tei faʻatiʻa ia mātou tā ʻoe mau tamariʻi, tei paraparau, e rātou atoʻa tei faʻaroʻo mai, i te ʻiteraʻa atu i taua Atua ra ʻo ʻoe, e Atua maitaʻi roa. Nō reira, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa i teie taime, ia mātou i ʻō nei i te pū nei, e rātou atoʻa ʻo tei faʻaroʻo mai, ʻia tāhōʻē ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i roto i tā ʻoe haʻamaitaʻi, e tā ʻoe tauturu, e tā ʻoe arataʻiraʻa, e te reira, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia tupu mātou i terā huru maitaʻi roa tō ʻoe, tā ʻoe i faʻaʻite mai nā roto ia Ietu, e ʻo tā ʻoe i haʻapāpū mai, e ʻo te taoʻa hōʻē roa ia, tā mātou e hōpoi atu i niʻa i te raʻi, te taime Ietu e hoʻi mai ai. Nō reira, tō mātou Atua, māuruuru ā, e ʻia faʻahanahana-noa-hia ʻoe i roto i te hōhonuraʻa o tō mātou ʻāʻau, ʻia riro te reira ei oraraʻa nō mātou i te mau mahana atoʻa. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene.